Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн Къарачай шахарда джашагъан Айдынланы келинлери Назифат эгечибизге келгенме къонакъгъа. Назифат, салам алейкум, энтда бир кере. Къалай чот, къалай джашау? Джокъ хата, Аллахха шукур, джокъду хатабыз, джашайбыз акъыртын-акъыртын. Ту, машалла. Саулугъунг игимиди? Да, энди саулугъум иги болгъа да кёрдюк, джашадыкъ, Аллахха шукур да, кёргенибизге, этгенибизге да, анга кёре джокъду. Бир кюн алай, бир кюн алай джашайбыз. Машаллах, ёмюрюнг узакъ болсун, юйдегингден къууанып джаша. Назифат эгечим, кел, бир хапар айт, сен кёпню кёрген, кёпню билген, кёпню сынагъан, игиликни да, ачыны да сынагъан, Къарачайны сюргюнюн сынагъан эгечибизсе. Къайсы джылда туугъанынгы, къалайда джашагъанынгы, сюргюнню къалай сынагъанынгы, къалай къызылла келдиле, немсала келдиле, джол, ма аланы эсинге бир тюшюр, хапар айт, джаным, кёзюм. Бу китапды, джаны болгъан китапды. Ма сен айтырыкъ зат, ол китапды ёмюрлеге саугъа. Мен бары тюшерикди, мен айтханым. Джокъ, джокъду, аны. Мен немсаладан хапарым джокъ. Ну, джокъду, айт. Къайсы джыл туугъанса? 39-чу джыл бергенлей келгенимде метрикамы. Мен туугъанымы точно билмейме, ангыладынгмы? 39-чу джыл. Да сен сабийчик эдинг да, немсаланы къайдан кёрдюргенинг ол сагъатда? Вот. Не этериксе? Алай келгенбиз, кетгенбиз. Джети джан болуп, анам, джети джан эдик. Беш къарнашым, эки къыз эдик. Атам, анам. Армиягъа кетгенле бармы эдиле? Армиягъа атамы джылы да озуп тургъанлай армиягъа ашырып ийген эдиле. Джети джанны да ма алай. Ой, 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 джети джаны болгъан эр кишини ашыргъанла. Мени Черкесиядан къайтарлыкъла, аллыкъ бир мадар эт башынга дегенинде анам, мени Черкесиядан къайтарлыкъла. Нек этеме, мени джылым озуп турады деп, Черкесиягъа джетгенде бомбёжка болуп, комиссия болмай кетип къалгъанды. Ма ол кетгени бла картын да тапмайбыз. Кесин да тапмай кетди дуням, джашауум. Аллах рахмат этсин, Аллах, Аллах. Къалай эди атангы тукъуму, аты, атасыны аты къалай эди, кимлени джашы эди атанг? Глоуланы Зекерияны джашы Осман эди. Глоуланы Зекерияны джашы Осман. Хо. Багъалы джамагъат, билгенле, хапар билгенле, ол адамны юсюнден хапар айтыгъыз бизге. Сора? Аны бла алай тургъанлайыкъгъа къошда, ол заманда миллет къошда джашагъан. Биз тебердичиле болгъанбыз. Анам къошха кетген, малланы къачха хазыр этейим, ашларын, башларын джыйып, биреуге къаратыргъа деп. Юч абадан джашчыгъын да алып кетгенди. Ангыладынгмы? Юч уллу къарнашымы да алып кетеди да, биз тёртеуленни юйде къояды. Мени хоншу къатыннга къояды, аманатха, къумукъ къатыннга. Юйдегиле къараяллыкъ тюлле бу гитчеди деп. Андан алай тургъанлай кёчгюнчюлюк келеди. Анам къошдан кетеди. Ол юч-тёрт баласын да алады, юч баласын да алады да. Биз Тебердиден кетебиз, бир-бирибизни тапмайбыз. Хай, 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 хай. 16 джыл болгъан къарнашым мени уллуларымы да миндирге кюрешеди, чугъу алыргъа да кюрешеди. Ата джокъ, ана джокъ, ата къарнаш, ата эгеч къатыбыз да джокъ. Ай, Аллах, Аллах. Аны бла кетебиз. Киши болушмайды. Ненча сабий болуп барасыз, ма, уллу къарнашынг? Биз тёртеулен болуп барабыз. Уллу къарнашым, эгечим, эки, мен, юч, Азияда ёлгенди бирчиги, биз джетинчибиз. Аллах рахмат этсин. Ол Мухаммад тёртюбюзню элтеди. Ол да 9-10 джыл болгъан сабий, алай-алай, 10 джыл болгъан, алай болгъанды анга да. Аллах, Аллах. А джолда ач болмай, къолугъузгъа джукъ алгъанмы эди ашаргъа? Миндирген адам бири хыны эди дейди, бири ариу айта эди дейди. Ма ол ариу айтхан адам, джолда болгъанынгы урларыкъла, сизни сабийге санап, ашарыкъ ал деп, хаман ашарыкъ алдыра эди дейди. Машаллах, сау къаллыкъ ким эсе да. Аны бла ашдан инджилмегенбиз, ол ушун къалай эсе да. Аллахны джазыкъсыннган кюню болгъан болур. Баргъанбыз анда, анам... Къалайгъа тюшдюгюз? Азия, алайда Джёгетей аягъында анам машинада бара тургъанлай, бизни тёгюлюп тургъаныбызны кёргенди. Кёрюп къояды. Кёрюп къойса, иерге унамагъанды, автоматны кёкюрегине тиреп, солдат иерге унамагъанды. Ой, Аллах, санларым титиреди. Хар кимге тилеген, бир перевод этигиз, не аланы меннге, не мен алагъа деп. Иймегенди. Аллах, Аллах. Аны бла джылай тарала кетгенди анам. Аллах, Аллах. Биз барабыз да, къумукълула дей эдиле, мен элни атын айталлыкъ тюлме, билмейме. Артда да эшитмегенме да. Къыргъызстангамы тюшгенсиз, биз Къазахстан? Къыргъызстан эди насыбыбызгъа, Къыргъызстан, мынга тюшгенбиз, Аллахха джазыкъсынып. Ну, къумукъ киши алгъан бизни кесине. А, къумукъ киши, джазыкъсыныб. Хо, джазыкъсыныб. Анасыз сабийлени, тёрт сабийни. Анасыз, атасыз, ёксюз сабийлени деб, биз ючюбюз гитче болгъанбыз, ол къарнашчыгъым джангыз абадан болгъан. Аны бла алайда къумукъ киши эшик аллысында джербаш юйчюк дейдиле, дейди. Бютеу ол къумукъла джашагъан эл, дейди. Джабаргъа джукъ табмай этген болурла. Ма ол юйчюклени бирине бизни салыб, нарла къуруб, пичен, салам салыб, бизге тёшек-джастыкъ этиб, ма ол киши асыры къараб тургъан. Атын эсингдемиди, атын, тукъуму? Мухаммад дей эди анам хаман. Хаман Мухаммад дей эди, андан арысын билмейме. Соруб, башыбызча этиб, соруб, билиб, неме этмегенбиз. Анам да Къыргъызияда болгъанды. Ол Сталинский районда немеге тюшгенди. Большевикге. Къаллай бир замандан табды сени ананг, сизни? Мени анам кёб турмагъанды. Излеб айланнган. Военный стол болуб ашыргъан адам бла даулашхан этгенди анам. Энди айтыргъа керек тюл эсе да айтайым. Айт да къой, неге айтмайса? Сора ол заманда аллына чыгъыб къалады да анамы. Сен джети джанны аталарын азауатха ашырыб эдинг. Сен тюрмеде ёлгюн, дегенди анам анга. Ма аны бла ол киши тутулуб кетеди. Аллах буюргъан болуб. Кёремисе, хы. Къалыб кетиб, биз, анам таралыб, таралыб, бизни бирибиз партизан болуб, перевалда аякълары ышыб къайтхан эди. Харун деб ёлген харип. Кимди ол? Джашы? Харун, Гулоев Харун. Къарнашы или джашы анангы? Просто къайын джууугъубуз. А, джууукъ, ха, ха, ха. Ма ол хаман комендантлагъа излетиб тургъан бизни. Ну, баргъан джылынгда къайсы бирин табарыкъды, бирери бирерча алды ишде. Сора бир кюн анам къолу бир да иги эди. Кимге эсе да кийим тиге тургъанды. Джалыгъа, ачхагъа. Бир къатын киргенди да, сюелгенди алай, анам олтур деген. Къатын олтургъа унамагъанды. Тюйме болгъанды, ол къатынны аты Тюйме эди. Мени анам айтыучу, аты Тюйме эди. И, Тюйме, не олтур, не кет дегенди. Къалай олтурайым дегенди. Ол киши тюрмеден келе турады. Байчоров тюрмеден ычхыныб, сени сабийлеринги адресин табыб келеди дегенди. Сора алай айтса, о нек тураса андан бери деб, анам секириб ёрге къобханды да. Аллына чыкъгъанымда бир кёб адам да биргесине келе тура эди, дейди. Чабыб чыкъдым да, деди, къайын анамы, мени къарт анам, в общем, къайын анасыны эки къарнашы да ол кишини биргесине болгъан. Аладан уялгъанлай, ол кишини къатына бармагъан, кенгден сюелген. Сора аланы бири Ибрахим, Хапчаланы Ибрахим, кел, келин деген, юйдегинг сау-эсендиле, ёлмегендиле. Аллах, машаллах. Ма бу адреслерин алыб келеди сеннге дегендиле. Байчоров адреслерин алыб келеди деген. Машаллах. Андан алайда джылау, сыят, къычырыкъ, орус къатынлагъа дери джылай элле, нек джылагъанларын да билмей элле, орус къатынла джылай элле, дейди. Сора ма андан айланыб, комендантдан пропуск алыб, тилеб, джалыныб, анам арба да алыб, къол салмагъан къарнашчыгъымы да биргесине олтуртуб, эки-юч тиширыу да, анда джукъ мюрзеуге рысхыбызны ауушдуралсакъ деб. Айтханды, анда мюрзеу бир да эркинди. Ауушдурлукъ затыгъыз бар эсе дегенди алайда тиширыулагъа да. Барыб, ма алайда, ол тиширыула ызларына кетгенле затларын ауушдуруб, анам алайда къалыб, эркинлик алыб, къагъыт алыб, военкоматдан башдан. Сора ма андан анам быланы къоюб, элни кёргюзтгенле, ма ол элге барлыкъсыз деб, джол сорсала. Анам нёгерлерин да къоюб, джаяу алай атылыб кетиб къалгъанды ол элге. Элни къыйырындан кире тебирегенлейиме бир джашчыкъ бла бир къызчыкъ кетиб бара элле, дейди. Сора былай джюрюгенин абадан ол къарнашыма ушатдым, дейди. Ол къайдан чыгъарыкъды, танг атмай элни къыйырына, дедим, дейди. Аллах, Аллах, Аллах. Сора иги джуугъуракъ барыб, иги ушатдым, дейди. Сора «Ибрахим» дедим да къычырдым, дейди. «Ибрахим» дедим, дейди. Былай къараб тутду, кетди да къалды, дейди. Мен анам къайдан чыгъарыкъды былайгъа деген болур. Тоба, тоба. Сора «Супият» дегенди. Огъай, «Ибрахим» деб къычыргъан дагъыда. Алай къычырса, сора былай къараб анамы кёргенлей, джылаб, экиси да ызларына къачханла. Аллах, Аллах, кёзлерине кёргенча. Андан алайда миллет чабханла, къумукъ, къарачай къалмай. Ол ёксюз сабийлени тюйдю ким эсе да дегенле да. Сора была нек джылагъанларын айтханла, анам келе турад, анабыз келе турад деб джылаб баргъанла. Чабыб баргъанла. Анагъа чабмай. Анагъа чабмагъанла. Мен джетерге, дейди, базар болуб къалгъан эди арбаз, дейди. Ол къумукълу да келген, бир уллу таякъны алыб, дейди. Ким тюйген быланы деб, дейди. Сора былай, былай деди да, дейди, къол тутду. А мен анамы къойнуна 3 ай, в общем, 4 ай турмагъанбыз. Табмайын. Дженгил табханды анам бизни. Анамы къойнуна барыргъа унамагъанма, ол телиликге да къарагъыз, кёп замандан болур эди, акъыллысыз болгъан. Ненча джылчыкъ болгъан эди сеннге? Айта турама да, 39-йден алайда, ну, 5-6 джыл болгъанды да. 4 джыл болгъан сеннге. 4 джыл болгъан. Сора къумукълу алды да къойнуна, дейди. Джаягъынга да къакъды да, бар ананга, деди, дейди. А бу да къарт къумукълудан уялгъанды алыргъа мени къойнуна. Ол сагъатда намыс, сый мийик эди. Бу сагъатда уппа-чуппа да этебиз. Ма бу юйдегилени да таныгъанма, намысыгъызны, сыйыгъызны деген. Бир кюнню бир адамны босагъасындан къарамагъанла. Бир кюнню бир зат бер демегенле, кесим бермесем. Аллах быладан айырмасын сени энди, деген. Къумукълу айтады ананга. Къумукълу, дейди. Ма алай къарачайча сёлешиб айтды, дейди. Къазауатда балаларыма тилемегенме, не кесиме ахырат тилемегенме, была бла сени бирге сизге тилеб тургъанма намазлыкъда, деди, дейди. Миллет да джылайды, дейди. Аллах. Халкъ. Сора ма алайда кече ол адамланы да юйюне элтди, дейди, ма анамы нёгерлерин. Юйюнде къалдырды, бизге да не эсе да алыб келиб, муну ушху юйрет, деди да, дейди. А къардашчыгъым а джау алгъанды, агъач челек бла. Ма ол джау барыб къалгъанды, ары киши тиймейин. Ол джауну ашай тургъанбыз биз. Къайнагъан джау. Машалла. Ма аны бла алайда анам табыб келеди, джыйылабыз элге, анам болгъан джерге. Ма алайда джашаб, окъугъан. Къайсы эл эди ол а, ананг тургъан джер? Анам тургъан джер Сталинский район эди, ол да неме эди. Эсинге тюшюр. Калинин эди. Калинин. Калинин болуп эди ол тургъан. Анам алайын джаратмады. Джаратмагъанды. Къалайгъа кёчдюгюз да? Ма ол джыл джазгъы огъуна сора анама къумукълула айтханды. Бизде къумукълула кёб къырылгъанла. Кетерикбиз, энтда джер салыб, аны да зыраф этиб, деб. Джазны бурну къарагъанлай, джерге кюрегинг кириб тебрегенлей, джерге урун, дегенди. Нартюх урлукъ берген, къаб урлукъ берген. Сау къаллыкъ. В общем, ол анга бермеген къалмагъан. Только джерге урун. Гардошум джокъду, берирме, только ма бу гардошланы къалын джон да, ортачыгъын ашар, къабукъларын джерге салсанг, была да битерикле, деб, 1-2 кило гардош да берген. Акъыл да юретген, къара. Юретди, дейди. Къалыб кетсе, ол анда къалгъан рысхынгча къалыр ол бачха. Бачхагъа урун, юйдегинг ууакъды, деди, дейди. Акъыллы адам. Андан сора алайда былай тапсыз эл эди, дейди. Былай келгенди да, большевикни джаратхан, сууу, башы бирдей эди ол биз тургъан. Ма былайдача эди, тау къатыбызда болгъан алай эди. Ма алайда джашаб, алайда окъугъан да этдик, джашагъан да этдик, тургъан да этдик. Къазакъ, ол къумукълу тургъан эл. Огъай, Къумукъдан да кетдик, андан да кетдик, Калининден да кетдик да. Сора къалайгъа бардыгъыз дедигиз? Биз большевик, Сталинский район. Алайгъамы бардыгъыз? Ма алайда джашадыкъ. Беловодскийден узакъ тюйюл эди. Джаяулай бара эдик. Фрунзе да алайда узакъ тюлдю да, Фрунзе да. Джаяулай базаргъа барыб келе эдик, большевик узакъ тюл эди, немеден, райондан. Ма алай кетдик, келдик, бери келдик. Джокъ. Огъай, джашагъан сагъатда, сёзюнгю да тыйдым, джанынга болайым. Кеч. Хапар айт анда джашауну юсюнден. Ма тойла боламы элле, къайдам, къарачай бла орус тюйюшеми эди, къыргъыз бла къарачай тюйюшеми элле, къайдам, ма аллай бир хапарла айт, тойла къалай ёте элле. Аллында сюймей элле, дей элле къыргъызла. Артда уа джанларын да бере элле, сюйген огъай, ангыладынгмы? А сюймей, къоркъутхан этген элле да, аланы бандитле келе элле деб. Ой, бандит къарачай, къан ичген къарачай, бандит къарачай деб, артда джашай тебрегенликде, эгеч къарнаш да, ма бусагъатда эгечле къарнашла джашамайла алай. Алай татлы джашай экен. Алай татлы джашадыкъ. Не ашай элле къыргъызланы, ашлары къалай эди, сен? Къыргъызла ийнек сауа элле. Мешина къуймай элле, мешиналары джокъ эди. Сюзме эте элле, сюзме деб къайнатыб, айранны къайната элле, творог орнуна. Акъ машоклагъа къуюб, 3-4 кюн саркъыб, ма алай. Ну, сатама элле, къалай. Саркъыб дейме, саркъыб. Сора къатычыкъла бола элле, къатычыкъла кюнде. Сюзмеле. Малланы асырай элле къышларына. Гырджынлары татлы гырджын эте элле. Къаттырмала деб, чоюннга, былай вот кенг чоюнлада бишириб, аланы бюклеб, бюклеб, кирейик, къыргъыз нёгерчиклерибиз да бар эди. Алагъа да кирейик, алада да ашайыкъ, ала да келе элле бизге. Машалла. Къыргъызча сёз, не джыр, не ойнаб бир сёз билемисе? Бир зат, ма ол апа бла ол ёлюгюнгю кёрейим. Алай этелле. Андан сора бир зат. Ёлюмдюгюн кёрейим, джюзю къара деб, биз сабийле къылыкъ этсек. Айтдырайыкъ, кёб айтдырайыкъ аны, потому что бачхаларына тюшейик. Тюшейик, мен да тюшейим бачхаларына. Кесибизни бачхабызгъа. Даже Бизге джыйылыргъа ёчелле. Эл ма былай тургъанла, ма былайда свет бар эди, арлакъда свет джокъ эди ол элчикде. Ол арлакъдагъыла келип, олтуруп кече. Сизни къатыгъызда. Тангнга дери бизге, юйюбюзге келип, юйге келип, джууукъларыбыз кёп эди алайда. Ушакъ эте элле, не? Ушакъ этип, джюн ишлеп, ол светде, джарыкъды да. Ала уа къаллай джюн ишлей элле? Ала да джаулукъла эте элле. Ала къыргъызла тюл, кесибизни къарачайлыларыбыз. А, аламы джыйылып ишлей эдигиз бирге? Ол заманда къалай бирге джыйылып, бир-бирлеринде чай ичип, ушакъ этип, тангнга дери олтура эдигиз. А мен анамдан айырылмайым, ма былай тутуп джашайым. Энтда къоюп кетеди деп. Аллах, Аллах. Сора мен джукъламайым, ала джатхынчын орундукъда, аны да тутханлай турлукъ эдим. Ма алай эди, бизде свет бар эди, артда алагъа да салынды харип свет, эл болду, эл бир элден кетип тебирегенликде биз Азиядан. Контейнерле бла кетгенбиз. Мында бизни... Школгъа баргъан эдинг анда? Мен 7-чи классны ма былайда Стеновкада бошадым. А биринчи классха къайда баргъанса? Анда бардым, 7-ге дери анда бардым. Анда окъугъанса 7-чи классха. Къыргъыз тилде окъуйму эдигиз? Бере элле. Къыргъыз тилге уа не этейик, ма, листни джыртып бардыкъ да, учительни артында сюелдик да. Окъудукъ да кетдик. Къылыгъыбыз алай эди. Да, сабийле лагъым табалла. Чырт да къоркъмай эдик ол къыргъыз учительден. Болур эди. Аты эсингдемиди? Не? Аты эсингдемиди? Агъа дейдиле, андан сора всё, учительни атын бил, ол заманда ол учитель джокъ эди да, агъа, всё, болду. Ол эди. Джашадыкъ, джашагъанда, ой, келин да алды анам, эки келин алды. Анда не? Анда эки келин алды. Кимледен алгъан эди? Тойла къалай ёте элле, бир айт. Той, тойну сорма да къой. Ол элден да кел, бу элден да кел, джашла, джети кърал. Той, оюн. Къызла да джыйылып. Къызла бар, къызла джыя элле, элде кёп элле. Боташлары бар элле, Хубийлары бар элле. Кеси Бегловлары бир талай юй бар эдик. Джанибеклери бар элле. Элибизде игиле элле. Къурман садагъа болгъанлай, хар ким бир-бирине ойнагъанлай. Къобузчугъуз ким эди? Къобузчубуз кесибизни келинибиз бар эди, ол бир джыл ауушду курортда, Нюрсият, Глоуланы келинлери бар эди. О, ол ма ауушхан. Глоуланы, Аджиланы къызы. Аджиланы къызлары, хо. Аллах рахмат этсин. Ол эди. Къыз джёнгер джашла кюле элле дей элле, артда мен аллайдан хапарым джокъду, артда айта элле. Ол къызыгъызны бермейсегиз да аллыкъ тюлме дей эди да, дей элле. Къайсыны? Джокъ эди, къобузчугъа къызды дей элле. Аллайла болуп джыйылдыкъ мында, ол келдик, келген джылларыбызда, Аллахха шукурла, бек аламатда болдукъ, хар ким бир-бири бла. Энди хар ким сууп къалдыла бир-биринден, къалай эсе да. Бурун заманда къалай бир-бирине болушуп, бир-бирине барып, Къарачайда уже къайтханда да талай джылны алай джашагъанла. Бусагъатда уа бири-бирине баргъан джокъ, эшиклени мийик, данг-данг этип кирит салып, къолларым ачыйды бир къауумлагъа, ура-ура эшикни. Сёз ючюн, джыл да иги эди. Не ючюн? Саман этип, бир джылны ичине саман да этип, аны да кептирип, юйню да къалатып, аны да сюртюп, миллет ичине кире эди. Ишлеп. Ишлеп. А бусагъатда иш джокъду, юй, квартирледе айланалла, саман этерге Бюгюн сени юйюнгю башын джабсала, тамбла бирини юйюню башын джаба элле. Бюгюн сеннге къаласала, тамбла бирине къала элле. Болушуп, бир-бирине бригада болуп. Бир юйню адамы болуп джашай эди. Акъылым джокъ эди, дуния хамы ким да бирди деп тургъан, болмаса, игес джыйгъынчы телича, хар ким да бир адам. Сен айтып тургъанса, алай сагъыш этип тургъанса. О, алай сагъыш этип. Машаллах. Аллай бир татлы джашагъанла. Бир да аламат эди. Мында да иги келдик. Артдан ма бу последний джыллада. Ансы кел дединг, келдиле, сабийи келди, ол келди, бу келди, дуния бир-бирини джумушун этди, къуллугъун этди. Бир да татлы джашагъан эдик, хайда да, анда да, мында да. Кетип тебирегенликде уа, анда къалгъан къарачайлыла ашыра чыкъгъан элле да. Къыргъызла джыладыла бизге. Эй, мен да джыларым келди. Сора, неме, бир-экиледен бир тиширыу айтханды да, мен аны билмейме, бу анамдан эшитеме. Быллай почётный Эгизгуловлары, была да джыладыла сизге дегенди да. Сора ийнегин урлап кетелле да къыргъызлыны. Терезеден кёрюп турады алып баргъанын. Чыгъаргъа къоркъуп бизге келгенди, къарнашыма. Ийнегими алып кетдиле деп. Дагъыда юч-тёрт джаш болуп сюрюп, Бычыка канал деп бар эди. Бычыка бла Чупра, хо. О, Бычыкагъа джетерге ийнекни алып келген эди. Ким эди алып кетген? Да гудучула бар эди да. Гудучу ким эсе да, хы. О, аны билмейме. Сау къаллыкъла, кёресе, болушуп. Аны аладан мадар излеп келип, джыламай не этерик элле, малларын урлап кетип, терезеден къарап тургъанлай чыкъмагъан, къоркъуп. А бу джашла барып алып келген элле. И гуду дегенлей, ма бу адамда нени да кечерик, гудуну къыйынлыгъы неди? Бир адам урласа, 100 адамгъа сагъыш этесе, бу этген болур, кёзюнг кёрмесе, ол этген болур, хоншум этген болур, огъай, ма ол меннге аман эди, ол этген болур, къайдам, ол этген болур деб, 100 адамгъа сагъыш этесе. Гуду, аллай бир аманлыгъы бар гудулукъну сёзден. И кечерча тюлдю гудулукъну. Бурун заманда гудучуланы къалай эсе да бегирек закон бегирек тута эди. Бусагъатда уа закон джумушакъ болгъанды. Не сюйсенг, аны эт, джаша дейле. Ала бла бирге. Неме этейик. Аланы бла Джумушакъды, миллет кёб болгъан, къарыулары да джете болмаз, миллет болгъан. Алайды, алай, дунияны вот. Кърал да не этсин? Кёб болуб барады быллайла да. Не этерикбиз, не этерикбиз, тёзерикбиз. Энди ненча класс бошадынг? Къалайда, къайсы школда окъугъанса? Мында? Алайда, Ассиновкада. Ассиновкада? Бошадым, седьмой классны. Анда бошадынг, не? А мында уа ким эди директорунг? Нина тюлмюдю? Тегейле эдиле. Тегей тиширыу Нина деб. Тиширыула, акъыллы адамла. Классный собрание этгенлейлерине, юретгенлейлерине. Только бизге ол укол эте эдиле, Азиядан келген, ауруу зат алыб келген эсек да. Ишетни, профилактический. Бизге этгенлери ол бёле эди. Андан сора кёрмеген эдик аладан да хата. А грузинлиле ол сагъатда кете тура эдиле. А вот аны эсинге тюшюр, кёргенмисе грузинлени кёзюнг бла? Кёргенме, юйюбюзде шкуру ташагъанды бир грузин джаш. А, сизни юйюгюзде джашабмы тура эдиле? Огъай, бизни юйюбюз джокъ эди. Биз Ассиновкада къалыб кетген эдик, Тебердиде юй табмай. Ма Ассиновкада келиб, сизге быллай адамла деб тюрмегенле. Сизге алай эте эдиле, былай эте эдиле. А вы такие добрые люди. Деб, ёлюклерин ташый эдиле да, машиналагъа джюклеб, къазыб алыб, къара брезентле бла уруб, биз джол юсюнде тура эдик да, Ассиновкада, ташыб баргъанларын кёрюб бара эдик. Сизге алай эте эдиле, былай эте эдиле, ала бир да аман айта эдиле сизге деб. Да аланы да, ала да сюйюб келмегенле. Аланы да бу бош джерлеге, бу ариу джерлеге, бу джандет джерлеге деб, Сталин бла Берия аланы иш этиб кёчюрген эди. Кеслерине, энчилерге джерлерибизни, Кавказны. Не этейик? Чечен, малкъар, къарачай, ким, ингуш. Барыбызны да сюргенле. Биз кёчюб, биз кёчюб къыйынлыкъ кёрдюк. Мында къалгъанда бизден аз кёрмегенди къыйынлыкъны, харип. Кёчгенле, только бизни мо сууукъда, ноябрь айда кёчюрюб, миллетни аны бла кёб къыргъанла. Ачдан ёлгенле бармы эдиле анда, сизни элде? Бар эди, дей эди анам, бар эди, дей эди. Ма клеверни джыртыб келиб, клеверни къайнатыб, аны уртлаб, аны бла да дингиз-дингиз болуб, ёлгенле бар эдиле, дей эди. Анда не? Машалла, сиз ма анагъызны табыб, я Аллах. Анабызны табабыз, санларым титиреген. Анабызны къолу иги болуб, миллетге кийим тигерге, ол къыргъыз миллет былай неме эди. Аллайгъа, хо. Джокъ эди немелери былай. Усталыкълары. Сора, анга тигиб, артда былай чарыкъла этерге юйренди да. Бир кишиден да кеб табды да, ол чарыкъ кеб. Ма аны бла чарыкъла этерге, дуниясын басыб джашай эди. Ту, машалла. Къарачай тиширыуланы къоллары алтынды. Аланы кючю бла джан къалдыргъанды миллетибиз. Къалдыргъан, джаным сау, джети артда ол къарнашчыгъым 13 джыл болуб ёлгенди. Кёме тийиб, кёме бери чыгъа келиб, ызына кириб, къап-къара болуб къалгъан эди, дей эди. Андан къалгъаныбыз сау-эсен келдик джуртубузгъа, атабызны табмадыкъ, кёрмедик. Анабызны уа, джети джанны ол къыйынлыкъ дуниялада асырагъан къатынны. Къыйыны да кёб, джандетли болсун, джаным, андан ары джокъ мадарыбыз. Къайсы джыл ауушханды ананг? Ох, 91-й джыл ауушду. 91-йде. Кавказдан тансыгъын алгъан бир аз. Алгъан эди, харип, миллетинден да алгъан эди, Кавказдан да алгъан эди, атасын, анасын да кёрген эди, барын да. Анасы кимледен эди, ананг? Анасы Хапчаладан эди. Хапчаладан. Уллу Къарачайдан эди, Хапчаладан. Атасы бурун къойчулар, джёгетейчиле болгъанла да, Сарытюзде джашай эдиле. Ананг къойчуладан болгъан? Хо. А неме, сен джетинчи классны бошагъандан сора ишлеб башладынгмы, огъесе не, окъуугъа киргенминг башха джерге? Окъуугъа, джетинчи классдан сора Важнада да школ болмады. Важнадамы джашайсыз? Биз Важнагъа, Ассиновкадан Важнагъа кириб къалдыкъ. Тебердиге бармайын. Кёчген этдигиз, ха. Джашла ишлерге, ашаргъа. Важныйда, не? Сора къайсы орамда тура эдигиз Важныйда? Тюз асфальтны юсюнде. Асфальтны юсюнде. Асфальтны юсюнде тура эдик. Тюкенледен берлакъ келиб. Хапаланы таныйма, дженгил атын. Таный эди, бир тенгилерибиз, тамам да юйюбюз. Сатыу-алыу этиучю, былай сёзю да джити, былай омакъ. Огъай, огъай, бусагъатлай айтама. Хапаланы. Сатуугъа джюрюй эди. Аджилеге баргъан. Айтчы. Сагагъа айтаса? Сага, Сага. Ол мени ёсдюрген атамы экиде тургъан эгечиди. Я Аллах, аллай сейир тиширыу эди. Ол билмеген зат, ол бармагъан джер. Ал, хапар айтып башласа, киндигинг юзюлюрге джетип, аллай бир кюлейик. Москвагъа баргъан эди. Сатыу бла ол биринчиле айлана эди. Сатыу бла Москвагъа ишге барып, биз Москва не болгъанын билмеген сагъатда. Барып. Бир айны, эки айны юйюнде тура болмаз эди. Хо. Сора келе-келе бизге къайта эди да, иш этип эте эди. Халы унутуп келеме, ийне унутуп келеме, посылкамы башын тийгенде деп. Обязательно не ийне, не халы алып кете эди анамдан. Сора анда ол не эте эди? Барады да кёзю бла, къолунда автобусгъа неме этерге, трамвайгъа, билмейме. Сора алайда милиция сюелип тургъан эди да. Сора алай къычырады: «Товарищ, товарищ трамвай, товарищ трамвай, куда милиция едет?» — деген. Трамвай къайда барады дегеннге. Сора ол да кёзлерин былай джалтыргъан да: «Милиция стоит, трамвай уже у-тю-тю уехал», — деген. Ну, джити тиширыу, джити тиширыу. Джигит дегенде джигит адам эди. Тамам джигит адам эди. Къызы, джашы, Къыралбий бусагъатда да джашайды. Мени эгечимден туугъанын алып, юйдегиси да тап джашайла. Лида да иги эди, Лида аламат къобузчу эди да, дуниягъа айтылгъан. Ма Лиданы кёрмей, танымай къалдым, юйюне къайтмагъан. Лида Азиягъа кетди да, келмей къалды андан. Артда табылмай къалды. Неме, Маджитни къызы кёп кюрешди. Соня, Софья. Келигиз, ачха джыйып, ачха иейик, ачхам джокъду дейди, бери джыяйыкъ деп. Къалгъанла алай Софья айтханнга джыйылмалла. Да келалмай къалгъан, сюймеген келирге, энди анасы да ийген эди, ачха эте эди, келмей къалгъанды. Ну, джумуш, мадары алай болур эди, ким биледи. Алай болур, джаным, уже юйде болса, къалайда болса да адам келмей. Сора къайда ишлеп башладынг сен, ачхачыкъ этип? Мен ачхачыкъ къалайда этериксе? Юй ишлемей, ошо юйден, хар юйден бир рабочий чыкъмаса. Къайда? Арба важнада, арба бермей элле. Агъач бермей элле, юй ишлерге эркинлик неме этмей, эркинлик бере элле. Рабочий эсенг, мен да арба, ат берирме дей эди. Мени рабочий этдиле да, мени ары ийдиле да. Вот, мен рабочий болдум. Быйылдан сора биз сени окъургъа салырбыз. Сен быйыл бир ишлеген тюбюк эт совхозда, делле. А не зат ишге салдыла сени? Не зат ишлериксе, чага этейинг, не этерик, гардош къазайынг, гардош салайынг, не зат боллукъ эди башладан сора. Аланы этейик. Кёп миллет, кёп дуния, джырлагъан, тепсеген, ойнагъан. Ол заманда къалай иги. Арыгъан да этмейик, талгъан да этмейик. Ишлейбиз деп да айтмайыкъ. Джети кърал, къыз, къатын, джаш, чалгъычыла. Ма бу юйню тюбю тенгли бир джерин къоймай элле чалмай. Энди уа сыртла чалынмай джашайла. Ханс басып, хар джерин басып, терек ёсюп, ханс басып. Дуния биченин ташый эди, ойнау, къыш болса той, оюн, къыйынлыкъ. Дуния. Келин келген, къыз берген. Тойла. Тойла, тохтау джокъ, тыныу джокъ. Оразада, къурманда бюгюн бир-эки юйге киралмайса, кирген да этмейсе. Эшик джабыкъ, кирит салынып. Джети кърал той этип, элни о джанында бир той, элни бу джанында бир той. Миллет татлы бир-бирине. Миллет къол тутуп, бир-бирине айланып, разылыкъ алып. Эсимде эди, мен да къучакълап, ариу айтып, чай ичип, кирип, бусагъатда от тюшюп тура эсе да, билмейсе да, сёзден, киралмайса. Бармакъларым ачыйды бир-бирде эшикни къагъып. Ма кеслери сакълап туралла. Но эшикде не звонок джокъ, дынгырдатырча зынгырдаугъу джокъ. Къайдам, къол бла сора дынгырдатсам, чыгъарла. Къыйынды. Бир 10 минутну сакълап, алай чыгъалла. Къайдам, не болады, не къалады? Джашау, билмейме. Асыры мен ангылагъан кёре, байлыкъгъа кетген, байлыкъ бла сууп барабыз бири-бирибизден. Сора бири бай болса, хоншунг, анга зар кёзден да демейме, былай къала эсе да, тапсызыракъча болалла, кесингден онглуну къатында. А не башхасы бар? Сен да кюреш. И сора меннге не, ол аны эки этаж юйю бар эсе, сеннге керек тюл эсе ол юй, нек зарланаса? Ол да къаллыкъды, бу да къаллыкъды. Хо, хо. Юйюбюз андады, джерни тюбюнде эди барыбызны да юйюбюз. Ол 2 метр джерни барыбыз да барыкъды. Андан сора ишлей келдинг да? Андан ишлей келдик, не этерик, турдукъ алай эте, бир бара, бир къала, бир джыл ишлей, бир джыл къоя, ары-бери эте айландыкъ энди. Анда ишлерге да, сёз ючюн, ары-бери джукъ иймегенден ары, ишлеген иги эди, юйде кирип, тамам юйде кирип да турмайын. Къалай урладыла сени, кимле? Айтчы хапар, дружить къалай этелле къызла бла джашла ол заманда? Бусагъатда телефон бла дружить этелле. Ол сагъатда уа къыйынлыкъ эди дружить этгенде. Билдирмез ючюн. Бир-бирине къалай письмочукъла иелле? Сен ортада джюрюдюнг, ол бири джюрюдю, бир зат этди, хар ким сёз ючюн. Бири келечи болду деп айтып. Только тойда бир абзекде бир сёз айтамы эди, айтмаймы эди, аны да айтмай эди. Былай къарап тура элле, аузунг къымылдаймы деп. Къатынла. Сёзню этер ючюн, къатынла. Сёз этер ючюн. Къатынла къарап тура элле, хаман. Къалай айтды, ким къалай айтды? Былай этип бир адамгъа артыкъ къараргъа лебинг болмай эди. Сёз ючюн, намыс, аллай бир намыс бар эди. Да сен баргъан адамынг бла тепсегенмисе абезек? Тепсемегенме, ол мында былайда джашай эди. Мен Важнада эдим. Юй келиним ортагъа кирди да, ол келтирди да атды былайгъа. Не адам эди? Тюз ишлеп айланнган, ишлеп айланнган. Не зат деди? Мен келген сагъатда агъач складны тута эди городда. Артда ары эте, бери эте, ауруду. Складда ишлей тургъанлай, оруслу машина бла бир къаннга агъач алгъан эди. Кирип, мынга будкачыгъы бар эди, былай ачха алгъан. Алайда ачха бере тургъанлай, оруслу джюрегине кирип, аууп къалып, ёлюп къалгъан эди. Огъай эди да, военный кеси да. Мен этди дерикле деген эди, ол сагъат муну джюрегине андан да бек джетген эди. Ма ол джылдан сора бу джюрегинден тюзелмегенлей. Аллах, Аллах. Кетди. Кёремисе, Аллах рахмат этсин. Чырт да джюреги бла болмай эди. Уруша элле хар кюн, урушуп. Джаш адамлаймы кетгенди? Джашлай. Энди 61. Да ол не зат дер кишиге, 61-де да юйлене туралла бусагъатда. Алай кетген эди. Кёп, бек ауруй эди, кёп ауруй эди. Хаман тюшюп, хаман джюреги тутуп, хаман ол джюрек. Ненча сабий ёсдюрдюгюз? Мен беш ёсдюрдюм. Эр кишиле бары да, эр киши сабийле. Къызынг джокъму? Джокъду. Боллукъ къыз бала дей да. Джашчыкъ беш, машалла. Сау-эсенмиле барысы да? Сау-эсенле, Аллахха шукур. Алайда биргенге джюн ишлеген, ол ариу чуручукъ ким эди? Ол ма былайда хоншум. Хоншунгмуду? Хо. Иги адам болур. Аны ата да, ана да, къардашчыкъ да кетип, ма кеси турады. Сора аны ма юйню бирича кёргенбиз да, юйню бирича ариучукъ турабыз. Аллахха шукурла, хоншула бла алай тургъан. Кече-кюн да, хо, ариучукъ турабыз. Машалла, бир-биригизге сакъ болуп. Аны кёрген Аллах мени да кёреди, деп. Сау бол, сау бол. Хоншула бла алай джашагъан бек аламатды. Энди ма келтирдиле. Юй джангымы ишледигиз, кесигизми ишледигиз, огъесе хазыр юйгеми кирдигиз? Биз келгенде... Къайын юйде кёп джашагъанмыса? Къайын юйде, къайын ана бла, сеннге айтайым, 31 джыл джашагъанма. Ту, машалла. Къайын ана бла. Къалай? Мени къолумда кетгенди. И, къолунгдан кетген. Иги къарай болур эдинг. Сеннге къалай дей эди, къызыммы дей эди, келинми дей эди? Атымы айтып къоя эди, Назипа деди, болду. Атып айта эди. Кимладан эди къайын ананг? Энтда. Къайын анам Бердиладан эди. Бердиладан. Кимни къызы эди? Бердиланы Тохтарны къызы эди. Атын да айт. Ай, уялма. Маманы аты Аминат эди. Аминат. Аллах рахмат этсин, иги адам болур эди. Аллах разы болсун. Сора ма юйде къайын ана болгъан сагъатда, оноу андамы эди, неда уже ол къартыракъ болуп, сенми бардыра эдинг юйню джумушун? Бери къара, сен айтханча болуп къалды атыбыз, билемисе, тура туруп, тура туруп, сора мен кийим да алмайма, джукъ да алмайма, къой, мен джукъгъа джарамайма деп, ол пенсиячыгъын алай эт, къалай сюйсе алай этди, ол аны кесиники къыйыны эди, кърал берген садакъабызды ол. Аны бла тура эди, андан сора баргъан, келген, айланнган, джюрюген. Кесинг. Мен эдим, хо. Энди джашладан бир хапар айт, не ишлейле? Бир-бири бла шохмулла джашла? Атларын бир айтчы, биринчиден башлап. Машаллах, не да постучай, ма, ма, ма. Атлары къалайды? Биринчи, экинчи, ючюнчю, тёрт. Биринчи Рашидди. Хы, экинчи? Экинчи Москвада къайным бар эди ол сагъатда, ол атагъан эди, Рафаил атагъанды. Аха, ючюнчю? Ючюнчю Хусейди. Аламат. Тёртюнчюбюз андан да аламат, Валера атагъанды. Охо. Къайнымдан туугъан къызчыкъ кире келип, сюйген джашыны атын атады да. Ол да аны бла къалды. Джокъ хата. Сора? Бешинчибиз Умарды, ма бу ишлей тургъан Умарды бешинчи. Къайда ишлейди Умар? Умар туристлени юсю бла ишлейди, былайда базасы барды. Базасы, машаллах. Не зат база тутады Умар? Ну, туристле келе, туристле келип, сол. Атлары болгъан база алайда джолну юсюнде болмуду? Ол джолну юсюнде. Машаллах. Салам Умаргъа, барысына да салам, къарнашлагъа, бар сюйген джашла, машаллах. Анагъыз къууанып турады сизден. Санларын ма былай къалай айтайым, бир тюрлю бир болгъанма, асыры къууаннгандан. Машаллах. А балаларындан къууаннган анала кёп болсунла, джылагъанла уа бардыла. Амин Аллах, амин Аллах. Балаларындан джылагъанла бардыла. Ана-бала бир-бирине бурунча татлы болсун, я Аллах, сени къолунгдан келликди дейме, айтама аны хаман. Къауумла джылайла. Къайдам, къалай кёресе, ма кёресе, бусагъатда ариу санлы, кийимлери ариу, къарасанг, наркоман. Аллахха шукур, къайдам, не тютюн, не аракъы, ол джокъду. Тьфу, тьфу, Аллах сени сакъла. Да, ол барысы да сени игилигингден. Аны айтама да, сора кесим хаман ол къалып, былай дарбазда былай болуп, ол да кетди энди, артыгъызны къысыгъыз, чабар адамыгъыз, джортар адамыгъыз джокъду, дейди. Алай къалдыла да, буюкъгъанлай, артларына къысылгъанлай туралла. Машаллах, машаллах, машаллах. Аллах юйдегингден къууандырсын. Келинлеринг, энди бир айт, келинлеринг къалайдыла? Джокъдула. Биреуню юйюнде ёсюп келген, биреуню кёлюне сёзчю болмайды да, мен да болгъанма, сен да болгъан келин. Мен да кесимча, ол да кесимча. Мен аладан кёрген джокъду, ала менден кёре эселе, билмейме. Къалай акъыллы тиширыуса сен, машаллах санга. Ала менден кёрген эсе. Да не кёрлюкдюле быллай тиширыудан, мёлекча бир тиширыу? Кёрмегенме. Не сюйселе, къалай сюйселе, келдиле, келген сагъатда. Сюйселе, къобалла, сюйселе, джаталла. Мен аланы джангыз бирин эртденбла малгъа къобармагъанма. Кесинг сауп тургъанса. Кесим. Ингирде этигиз. Эртденбла джукъулары, 4-де, 5-де къопхан алай тынч тюйюл эди. Кёресе. Къалай акъыллыса, къалай игисе. Джашагъан келининг кимледенди? Сени бла джашагъан. Ма юйюмде джашагъан келин Чомаладан. Чомаладан, къайсы элденди? Бу атасы немеди, малокарачайчыды. Атасы ауушхандан сора Джёгетей аягъына джыйылгъанды, анасы бла эки къызчыкъ болуп къалгъанла, талар авария болуп ёлюп. Аллах рахмат этсин. Джёгетей аягъында, ма ол Чыган посёлок дейик да, джерге, ма алайда джашайла. Санга иги эсе болду. О, игиди, меннге джокъду, Аллахха шукурла. Барында джокъду хаталары, иги. Бусагъатда джукъда ишлеймиди, юйдемиди? Ма анда ол эри бла алайгъа баргъан, анда ишлейди, керек болады да алайгъа. Ненча туудугъунг барды былайда? Энди туудукъларынг къалайдыла? Барысындан да айт хапар. Ту, машаллах. Кёп тюлдюле, машаллах. Машаллах. Аладан туугъанланы да кёрюп къууанырча. Аллах берсин сеннге. Аллах барыбызны да этсин, къайдам энди. Кёргенбиз, джашауун берген да Аллах, джаным къызгъанмагъанды. Энди ма бусагъатда джашауда кёп тюрлю зат бар. Не да барды, эркинди. Кёзню алдаргъа, кёзню не? А джюрекни алдаргъа зат не барды, сен билип? Юйюр джашау. Шохлукъда. Джашауда не барды? Бир-бири бла ариу туруп, бир-бирин сыйлап, бир-бирини артындан, у, бюгюн былайда ха-ха-ха деп, тамбла алайда бир зат айтмайын. Кимди, юй болсун, эл болсун, тийре болсун. Андан игиси бири да джокъду. Мен аны сайлайма. Машаллах, да. Бу дуния джалгъан дуния, дуния къырылып барады, къайры кетди джарлы миллет. Келгенликде ма бу орамдан 15-16 адам кетди. Ма бу тёрт-беш орамчыкъ, ол юйчюкледен. Барыбыз да кетерикбиз, дунияны тауусуп киши да кеталмагъан, ханла, бийле да кетмегенле. Да. Барындан да багъалы неди? Бир-биринги ариу кёрген, джетген джерде болушмакълыкъ. Къалай джырла джырлай элле, энди бир кёчейим, ол джырланы бек сюеме да къарачай тилде. Къалай джырла джырлана элле анда, не мында, былай эсингде болуп, джыйылгъан джерде, кесинг да къошулуп. Азияда бизни киеуюбюз бар эди, джырчы эди, Ортабайланы Мухаджир деп. Ол зырлай эди, аны джырын алгъа ким биле эди, миллет деп тынгыласала, бизни да къылыкъ этерге мадарыбыз джокъ эди. Ол заманда сабий къылыкъ этмей эди. Сора кечени арасына дери хайданы тапсала джырлата элле. Джырлап. Андан сора башхала къайдам джырлай эселе да, къалай эселе, тойда, оюнда ким биле эди. Хоть бир-эки сёзюн, къайсы джыр болур эди? Кавказгъа таралгъан джырла болур элле. Бар элле, Кавказгъа таралгъанда айта эди. Не ол бирине, ол бирисине, ол партизанда кёп кетген бизни тукъумубуздан. Партизанлагъа, хы. Атларын билемисе? Къайтмай къалгъан. Айтчы ма аланы, миллет билирча, тукъумунгу да айтып, ма была кетгенле деп. Уланланы Къоналини джашы Идрис биринчи партизан болуп, ма аны немеде ёлтюргенле. Былайлада Зеленчук чегетледе айлана туруп, тутулуп къалып, Нарсанада ёлтюргенле. Андан сора аны тёрт къарнашы да, аны гитчелери къазауатда, джангыз бири къайтханды. Тёрт къарнашы да къазауатха кетип, беш джаш элле да. Экинчи Гулоуланы Байрамали деп бар эди. Аны тёрт джашы да кетеди да, ма ол мен айтхан Харун, перевалда ёталмай къалып, мунуча дагъыда болгъанла адамла, аякълары юшюп, бармакълары кесилип эди. Ой, ой, ой. Ол къалгъан эди мында, ол да партизан эди. Андан сора Али болчугъа баргъанды, ол уже къарт эди, харип. Аланы къарнашлары эди ол, джашланы аталарына. Ол мындан Арсанадан не этсе, бир къуллукъгъа кирип къалып кетген, чыкъмайын. Ма алай, алай, Исмайыл, Гулоланы Исмайыл, Рамазанны джашы. Кёп айланнган, кёп кюрешген. Ма бу Тегей, Дорбунлада да Тегей къатын айта эди, харип. Ашарыкъ элте эм къарнашыма да, анга да деп. Анда алайдан къаллайла чыкъгъан эсе да, или табып, марлагъа ол азыкъ элтген адамдан табып. Ол да алай бла кетген, харип, Исмайыл. Ай, мен, эгечим, сеннге Гулоуладан махтау адамны айтсам, танырыкъмыса? Атын унутханма, тукъумун билеме. И не бла махталгъанын билеме. Да къайдам, нек танымайма? Къарачайны биринчи лётчик тиширыуу, Гулоуланы Мёлек. Мёлек. Мёлехан, Мёлек. Мёлехан эгечи эди, бармагъан джукъгъа, Мёлек къазауатны артындан алына бери айланып келген. Лётчик болуп тургъанды. Хо. Машалла. Келген эди, Азияда келгенди. Мен билмейме келгенин затны, эссиз болуп биле болмам. Сабийликде. Сабийле топ ойнай тургъанла, джашчыкъла. Сора энди элге келе келген, къалайда келген эсе, сора джашчыкъла былайда, Гулоулары къалайда джашайла деген. Сора как раз мени къарнашыма тюбегенде, олду, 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 бар да Гулоуларында, къайсыгъа барсанг да деп къойгъан. Машалла. Ансы келген эди, харип. Кесинг кёзюнг бла кёргенмисе аны? Кёргенме, бир элде тура эди. Къалай эди, мийикми эди, былай алашаракъмы эди? Сары чилими? Зюриятдан аз алашаракъ болуп эди. Былай, ну, тогъуракъ тюл эди. Билемисе, къазауатда айланып келгенликге, былай полныйрек тиширыу эди. Ёлгенде курортда ёлдю да, былайда баргъан эди, айланнган эди, харип. Ёлгенде. Аны сабийлери бармы эди, юйдегиси бармы эди? Аны мен артда билмейме, ма къазауатда джашчыгъы бла келген эди, Игорь деп. Игорь бла? Хо, Игорь. Орус джашчыкъмы болгъанды? Игорь эди аты, билмейме, не зат болгъанын, энди алайын билалмайма. Ма ол джашады, турду, Мёлек къайры кетди, окъугъанмы, ишлегенми дей кетеди, алайда эгечи асырады, аналарын эгечи асырады аны. Ма мында Ставропольда темир джол, неден, машинистлик окъуп, ма аны джюрюте эди. Джаш? Джаш. Игорь, аны джашчыгъы барды. А ол къайда турады, билмеймисе, аны да джаш? Билмейме. Курортдамы турады, Ставропольда къалгъанмыды? А, Гулоулары болмаз тукъуму, башха адам болур тукъуму, орус тукъуму, неда къарачай. Джаздыргъан болурму, ким да ким биледи, къайдан къазауатда не джаздырып келгенин. Аны былай ёлген эди, Игорьгъа мен баралмагъанма, къалгъанла баргъан эдиле. Аллах рахмат этсин. Игорь да алай бла кетди. Ол да махтауубузду. Махтауубузду, былай алып къарасанг, къарачай тиширыу самолётну джюрютюп герой болгъан, это къара, къалай сыйды ол. Кёп кюрешген эди мени, бизге да, бир къауумлагъа, келигиз курортха, ызыгъызгъа, Тебердиге джыйылыгъыз деп. Джуртугъузгъа. Сюе эди джыяргъа миллетни. Да. Аллах сени юйдегинге, кесинге биринчи, андан юйдегинге, тукъумунга, бютеу элинге, миллетинге Аллах саулукъ берсин, рахатлыкъ берсин. Барыбыз да юйдегибизден къууанып, муратларыбызгъа джете-джете, рахатлыкъда джашайыкъ, Къарачай. Миллетни къайгъысын этип айланнганынг ючюн. Уллу Аллах, атлагъан аякъ ызынгы Аллах сууап базманынга джазсын. Сууап, сау бол. Адамланы адамгъа санап, къарачай миллет. Ма былай джюрегим джарылып къалады да. Бир затны окъусанг, не бош зат чыкъгъанда бир адамны атын айтырып, немени кёреме, ол бир кюн. «Играй, гармонь» деп бир барды. Аны, значит, Карачаево-Черкесия деп джазады да. А ол Гекабильми, Гекабезер район, къайсы эсе да черкесле болду. Джокъ, нек болмайды бизде бир зат этилген, э? Да, бизде ол Чипчикованы, къобузчу барды, Светлана Чипчикова деп. Аны да кёргюзген эди, «Играй, гармонь». Ну, алай болса да, къалай айтайым, биз миллет ма бу джарыкълыкъ ишни кётюрюрге алай уллу тырмашмайбыз. Тырмашханла барла. Ма мен этген ишди, ол да джарыкълыкъ ишди, ол да тарихли ишди. Ма сен айтхан, ол китапды. Ма сен ма бусагъат эсинге тюшюрюп хапар айтдынг да, ол китапды. Джаны болгъан китап. Сен аузунг бла хапар айтып, адамла сюйюп тынгылагъан этерикле. Ма сени аллынгда китапла барла, алайда да китап, алайда да китап. Ол китапны къолуна алып окъугъан джокъду. Не сабий, не уллула. Сан бири. Сан бири окъуйду. Ма алайгъа бек неме этеме. Былайда энди кёчдюле, келдиле деп митинг этелле былайда, болады. Бир-эки кере да баргъанма. Сора Азияда ма быллай къыйынлыкъ чекген эди бизге деп, Ол сёлешген адам, ууакъла бир ангыларча, студентле бир ангыларча айтмайла. Айтмайла, айтдырмайла. Айтыргъа сюйселе, ол этген, ол ишни баджаргъанла, ол джарыкълыкъ иш бла баджаргъанла да, ну, къайдам, кърал иш бла. Ала чакъырыргъа керекле сени, мени дегенча да. Мени да бар эди айтырыгъым, сёзден. Мен 49-чу джыл туугъанлыкъгъа, а сен мындан сюрюлюп, къысталып баргъанса былайдан. Къаллай бир затны сынагъанса, анасыз джылап баргъанса, сен гитчечик болуп, анам, анам деп, анангы излейме, джылайма. Вот, джылайма да. Вот аны айтханым, алай этелле. Барсанг, кеслери бир затла айтсала. Эки-юч кюндюр, 1-2 кило ючюн будай амалтын, аны да джерден машакъ деп джыйгъанла Азияда. Мал амалтын тутулуп, джокъ болуп кетген къойчуладан бир джаш. Да, ачдан ёлген сагъатда. Ачдан, ол аны джерде сюрген этерикди, джыярыкъ тюлдю да, ну, къоймагъанла да, миллет. Къарагъыз, къаллай къатылыкъ болгъанды, багъалы миллет. Былай болгъан эдик, джашла, унутмагъыз, сиз энди бу дуниягъа чыкъдыгъыз деп, ма алай айтылмайды, ма былайда собранияда. А вот сен айт ма бусагъатда джаш къауумгъа, джашлагъа да, къызлагъа да. Ма бусагъатда бери айт, багъалы къарнашларым, эгечлерим да. Багъалы, багъалы къарнашчыкъларым, эгечлерим, унутмагъыз, биз кёрген къыйынлыкъны Аллах энди бир миллетге да, бир адамгъа да кёргюзтмесин. Аллахха аманатды джаныгъыз, ну бизни кёргенлерибизни соругъуз, къартлагъа соругъуз, кёп къыйынлыкъ кёргенбиз. Ханс ашап, клевер ашап, денгизле кибик кёбюлгенле. Тёрт-беш бузлагъан чюгюндюрню урлагъанлыкъгъа тюйюлген этгенле къатынла. Къыш барып поляда бузлагъан чюгюндюрню урлагъанлыкъгъа. А бюгюн а тюрлю-тюрлю шуурла ашайсыз, Аллах энди мындан ары андан да аламат болсун джашауугъуз, ашауугъуз. Эслегиз, джутугъуз бир-биригизни, барындан да бек бир-биригизге иги болугъуз, джаным, кёзюм. Аллахны аллында да хоншу, тийре бир-бирине сорулады да, Аллахны балаларыбыз барыбыз да. Аллах игилик берсин джаныгъызгъа. Амин, Аллах. Сау бол, джаным, кёзюм. Юйдегингден къууан. Сау бол, сау бол. О, Аня. Туудукъчукълары келди. Машаллах, машаллах. Ту, машаллах. Ой, ариучугъум, ариучугъум, алтынчыгъым.